Tuni ka siapa khat uh a lawmpa pawlpi kiangah ka hawhna uh video in ah hong hawmsawn nuam ing. Korea pawlpite pen a ettehtak le amau i kalsuanzia pen a ettehtak mahmah khat in ah mu semsem ing. Hih pawlpi bang ahih leh a kipatna uh sawt mahmah in pawlpi kum 58 bang patai hi. Tua kipawlna ah pawlpi sungah a kipat uh a kipanin ah a biakinn limte uh limtakin gual diudeu in a banban in ah suang siset in ah pawlpi i kalsuanziate mimal kim in a muh theih nadingin ah hanciam uh hi. Hih teng pen kituiphumna hi, i biakinn nuai-ah kikoih pah hi. Amau pen kikhopna mun lo dang zong, main service a kibawlna lo dangah zong mun tampi tak nen, hih pen main service mi 200 val bang a tatna ahi. Pawlpi in coffee shop zong nei uh hi. Tua bek tham lo in ah pawlpi ah hong pai ding zin le leng do nading missionary khan ci-in ah zong van kim takin ah nei in khan tuam khat zong nei uh a, tua pen a ettehtak mahmah khat ahi. Tuni Pasian thupha tawh siapa i gelsiamna hangin pawlpi panin mask thoh khat, memory stick 64 GB giga khat le lai-ip neu khat na ngah ung. Hih sung pen a pawlpi pastor pa tawh a lawmteng tawh mati ah dap ung hi. Tua khit ciangin an nekkhopna nei ngeingai in bawngsa lim mahmah tawh hong vak uh hi. Hih bangin Korea gam sungah pawlpi ahi zongin, sanglam tawh kisai ahi zongin, mun tuamtuam ah i theih bangin kihawmsawn nuam i hih manin tha i kipiakna in Dothan MM YouTube ah subscribe hong bawlsakin like le share zong nong piaksak nading un ah hong zawnin lungdam ei.